Сырдык санаанан салайтаран үүммүт үтүө сарсыардабытын биһиги үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сэтинньи отутус күнэ, бүгүн Сахабыт сиригэр хомус дьүрүскэн күнэ бэлиэтэнэр. 2011 сыллаахтан бу күн бэлиэтэнэр, онон бука бары хомусчуттарга уонна бу биһиги төрүт үгэспитин, култуурабытын аар-саарга аатырдар, үйэтитэр хомусчуттарбытыгар уонна бу кэрэ эйгэтигэр баар дьоҥҥо итии-истиҥ төлөннөөх эйэҕэс эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн биһиги сарсыарда хомус дьүрүскэн тыаһын хайаан даҕаны билигин истэн аһардыахпыт. Бүгүн субуота күн биир чаас устата биһигинниин бииргэ буоллун. Бүгүн үтүө күҥҥэ ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Дьэ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ой, наһаа үчүгэй. Дьэрэ алгыстаах хомус дьүрүскэн тыаһынан бүгүҥҥү биһиги саҥа күн эфирбитин саҕалыыбыт. Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар аан дойдутааҕы виртуоз хомусчут Юлиана Кривошапкина, дьэ, Дьүрүйээнэ бу дьүрүскэн хомус тыаһынан бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыыбыт. Онтон бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр аан дойду дьэ, бу хомус күнэ бэлиэтэнэр. Онтон бу Күн 2011 сыллаахха Ил Дархан Егор Афанасьевич Борисов ыйааҕынан бу Сахабыт сиригэр хомус күнүн бэлиэтиэххэ диэн кини этэн турардаах. Онтон ылата биһиги бу хомус дьүрүскэн күнүн сэтинньи отутус күнүгэр ылар үгэстээхпит. Онон дьэ Дьүрүйээнэҕэ эҕэрдэ бастыҥа буоллун. Уонна Дьэ, бу хомус арааһын олох кэтэ сылдьаҕын уонна отон бу хомуһу эһиги Хахабыт сирин дьэ аар-саарга аатырдыбыт Айархаан бөлөх буолаҕыт. Дьэ, эһиги бу билиһиннэр сылдьар буоллаххыт ти үгэһи. Айархаан бөлөхтөн утумнанан. Аха, утумнанан дьэ. Уонна бу норуоту сомоҕолуур буолар буоллаҕа дьэ. Варган, хомус аан дойдуга барытыгар баар. Оттон тус бэйэҕэр дьэ хомус хаһааҥҥыттан баар буолбута? Ото мин өрүү этэбин, хомус мин сэттэ ааспыттан миэхэ илиибэр туппутум хомуһу. Эбэм хомуһун. Эбэм буоллар мин тыыннаахтыы көрсүбэтэҕим, хомойуох иһин эбэ икки эбэбин иккиэннэрин бу ийэм өттүнэн эбэбин. Эбээм өрүү хомустуур эбит. Дьон иннигэр ыалдьыттар кэллэхтэринэ остуолун толору ас астаан баран ыалдьыттарын иннигэр кэнсиэртээн, хомустаан дьүрүһүтэр эбит сөп. Ол гынан өссө оскуолаҕа эмиэ оҕолору мунньан эмиэ бу үөрэтэн ылбыт түгэннэр эмиэ бааллар эбит. Ол эбэм хомуһа билиҥҥэ диэри, күн бүгүҥҥэ диэри миэхэ оттон олох харысхал буолан илдьэ сылдьабын баар. Олох хэтте хааскыттан эбитти. Онтон оскуола, Оскуоланы бүтэрэн баран, устудьуоннуу кэлэн баран бу Альбина Михайловна Дегтяреваны баар суох уһуйааччыбын көрсөммүн. Онтон ыла Айархаан бөлөх буолан аан дойдуну кэрийэн саҕалаан, кини Айархааны кытары оттон саҕаланыаҕыттан репертуар барытын оҥорсон аан дойдуну кырыйа көтөн баран 5 сыл курдук үлэлэһэн бараммын бэйэм туспа суолбун булан соҕотоҕун туспа көппүтүм. Бу көрөбүт дьэ хомус арааһын бу кэтэн кэлэр эбиккит уонна бу хайдах туруктааххыттан бу кими кытары кэпсэтэ олороргуттан олох тута бэйэҥ таалар эбиккин дьэ. Тута хоһуйуу уопсайынан хомуска мин тута дьүрүһүтэрбин олус сөбүлүүбүн. Билиҥҥи туругум хайдаҕыттан, бу билигин бу дьоҥҥо ыккабар ким баарыттан, бу дьоҥҥо тугу мин кэпсиэхпин баҕарарбыттан, бу дьон иннигэр бу дьон туругуттан эмиэ тутулуктаах. Бу бу киһи билигин хайдах санаалааҕа, олоҕо, ону көрөммүн, онтон хомуспун бэйэм таламмын, бэйэтэ эмиэ бу матыыптар бэйэлэрэ тиийэн кэлэллэр. Уонна дьэ бу соторутааҕыта клип үрэхтээтигиттэ. Бу соторутааҕыта быйыл онтон мин уопсайынан бу сылы Уран Хаан диэн бөлөх оҥостоммун көрсүбүтүм сөп. Бу тыыннаах дорҕоонунан, доҕуһуолунан төрүт биһи өбүгэлэрбит дорҕооннорунан кырыымпа, кылсах, ох кыл, күпсүүр, ону кытарыттан гитара, гитара эмиэ аныгы олохтон эмиэ кэлсэ сылдьар. О буолан ырыаларбын, обу олох хас эмэ өр сылларга уура сыппыт ырыаларбын таһаараммын ырыа бу тыыннаах доҕуһуолунан тахсыахтарын баҕарбыт баҕаран кэтэһэ сыппыт ырыаларбын таһаараммын ыллаан, хомуска дьүһүйэн, о курдук бу бу уран хааннары кытары Алгыстаах алаадьым диэн. Аска көрүппүт үрдэлгэ. Александра Николаева Жиркова аһаа дьүөрэл үтүкэннээх тыллардаах матыыптаах ырыатынан Алгыстаах алаадьыбар клип оҥороммут таһааран дьоммуту сэргэбитэр бэлэх ууммуппут. Вот. Матыып хайдах таххары? Араастаан таххар дуу эбэтэр биир тахсыбыт матыып оннук хатыланыан сөп дуу диэн? Хомуска дьүһүйүгэ холобура дии. Хомуска. Матыып бэйэтэ кэлэр. Сырыы ахсын атын-атын буолар. Бу били этэбин ньымааҥыттан оло били бу хайдах туруктаахпыттан мин сүрэҕим бүгүн тугу ыллыан этиэн баҕарарыттан аны туран били ынара үөһэттэн эмиэ бу холбонон диэбиккэ дылы өбүгэлэр ыыталлар буоллаҕа. Курдугуттан куйаартан бэйэтэ кэлэр. Онон дьэ бүгүҥҥү хомус күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэ буоллун. Бу курдук кэрэни айа, тута уонна тулаҕар тарҕата сылдьаргар. Онон махтал уонна бу курдук маннык эн сатабылгар сүгүрүйэн уонна үтүктэр, үксэтэр дьон өссө элбииллэригэр. Махтал. Махтал, махтанабын. Бүгүҥҥү сырдык күҥҥэ биһигини кытары бииргэ буолбуккар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, салҕыы күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай? Аны ахсынньы аам-даам тымныыта дьэ хайдах буолуоҕай тускул билгэтигэр көрүөххэ. Үтүө садан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран Айыыһыт Ийэ Хотун сылынан уонна Баай Байанай Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу күннэргэ Европаттан саҕалаан Азияны хабан Урал хайаларынан Атлантическай океантан кэлбит циклон дьайыытынан республика барыта сылыйа турар. Мантан сиэттэрэн айылҕанан аардахха, быйылгы кыһыммыт эмиэ өтөрүнэн кэлбэтэх сылаас кыһын кэлээри турар дуу диэн этиэххэ сөп. Ол курдук барыллааһын быһыытынан анаардахха маннык. Илин эҥэр улуустарга 45 градустаах тымныылар ахсынньы 20 күнүн кэнниттэн түһүөхтэрэ. Ол онтон тохсунньу ыйга 5 градустан аллараа тымныылар суох курдуктар. Онтон Дьокуускай куораппытыгар 45 градустан тымныылар ахсынньы да тохсунньу да ыйга аҕыйахтар. Бүлүү эҥэр улуустарга ахсынньыга да, тохсунньуга да муҥутаан 30 градустаах тымныылар буолуохтара. Онтон саамай тымныы улуустарбытыгар Өймөкөөҥҥө, Верхоянскайга ахсынньы, тохсунньу ыйдарга сүрүннээн 45 5 градус икки ардынан сылдьыаҕа. Билигин сэтинньи 30 күнүттэн ахсынньы 5 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга дьэ бу батарыга түүҥҥэ өттүгэр 19 21 градус тымныы, күнүһүн 18 24 градус тымныы, уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 28 27 градус тымныы, күнүһүн 26 25 градус тымныы буолар. Уонна илин эҥэр улуустарга бу субуота күн хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 22 24, күнүһүн 20 25 градус буолуоҕа. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥэ 428 25, күнүһүн 24 23 градус тымныы буолуоҕа. Уонна киин улуустарга субуота күн уонна бэнидиэнньик күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүҥҥэ 34 31, күнүһүн 25 27, онтон сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27 32, күнүһүн 24 29 градус тымныы буолуоҕа. Уонна Өймөкөөҥҥө бэнидиэнньик күн хаардаах буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 31-30 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 28 27 градус тымныы буолуоҕа. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн 37-38, күнүһүн 35-33 градус тымныы буолуоҕа. Хаар суох. Аны Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустарыгар эмиэ маны түүҥҥэ өттүгэр 27 26, күнүһүн 26 27, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 29 28, күнүһүн 30 29 градус тымныы буолуоҕа, эмиэ хаар суох. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга субуота өрөлгө түүҥҥэ өттүгэр 22 25, күнүһүн 20 23 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 23 22, күнүһүн 19 20 градус тымныы буолуоҕа. Уонна Арктика гэн улуустарга бэлиэни күн кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьэ уонна төкүммүтүгэр эстиилэрбит бааллар. Манна дьэ бу үрдээх кырдьык элбэх эстии баар. Холобура дьэ бу субуотаттан саҕалаан субуота күн үс бааллаах, баскыһыанньа күн түөрт бааллаах, понедельник күн үс бааллаах, Оптуорунньук күн үс бааллаах. Онон дьэ бу күннэргэ кырдьык даҕаны киһиэхэ охсуулаах истиилэр бааллар. Онон бу кэлиэн сэрэнэ сылдьан, наһаа ыраатыман, эмкитин чугас тутун уонна ордук транспордаах дьоннорго эрэтэбит. Бу күннэргэ олох сэрэнэн айаннаан, онтон сэрэдэ чэппиэр күн икки бааллаах манна киһи төһө баҕаран кэлиэн барыан сөп күннэрэ буолаллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, Дьоруону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саал кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон иһэн бэттэх көрөн ичиггин, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрөтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Пороро кини доҕотторо уонна хапытаан Сильвер байҕал устун кылаат көрдүү туруннулар. Таверна көстөр! Дьэ бу дьиннээх хапытаан Сильвер картата. Сур бөрө хапытаан баайы бэйэтигэр ылыан баҕарар. Кистэлэҥ кылаат кимиэхэ тиксиэй? Ону ахсынньы маҥнайгы күнүгэр 12 чаастан Тооку оҕо ханаалыгар көрөөрүҥ. 1934 сылтан тэриллэн Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх орто оскуолата бу күннэргэ 90 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Онон итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Оскуолаҕа бэтэрээн учууталларын чиэстээтилэр, ыалдьыттарга, төрөппүттэргэ араас кэмҥэ үөрэммит выпускниктарга үөрэх кыһатыгар аһаҕас аан күннэрэ буоллулар. Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх орто оскуолата төрүттэммитэ тоҕуһуон сылын бэлиэтиир тэрээһиннэр нэдиэлэ устата ыытылла тураллар. Быйыл саҥаттан чөлүгэр түһэриллибит, биллэ тупсубут киэҥ-куоҥ сырдык оскуола оҕо саҥатынан, музыка тыаһынан үөрэ көрсөр. Мин флейта учууталым Светлана Ивановна. Ону биһи кылааһынан дьарыктанабыт. Ону бастакы кылаастан үөрэнэбит. Онно хомус. Хомус учуутала Елизавета Петровна диэн. Иккис кылаас бу кылаас үһүс кылаастан үөрэнэбит. Күндү оскуолабым тоҕу уһуон сааһынан эҕэрдэлиибин. Бу күн оскуола аана тэлэччи аһыллан, төрөппүттэргэ, ыалдьыттарга аһаҕас уруоктар, араас тэрээһиннэр буоллулар. Елизавета Петровна Иванова тохсус сылын оҕолору төрүт культураҕа сыһыаран, хомуска үөрэтэр хабылык хаамыска куруһуогун ыытар. Уоллуун кыыстыын бэрт сымсатык туттан-хаптан тугу сатыылларын көрдөрдүлэр. Биһиэхэ былана куруһуктарбыт араас хайысхалаахтар. Холобура, биһиэхэ саамай интэриэһиргээн оҕолорбут сылдьар куруһуктара туох буолаллар ити творческай куруһуктар, үҥкүү, ырыа, ону таһынан спортивнай секцияларга сөбүлээн дьарыктаналлар волейбол, баскетбол, шашки, шахматы, хабылык, хаамыска. Оскуола иһинэн 2014 сылтан республикабыт бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн тэриллибит «Музыка барыбытыгар барыл» Светлана Ивановна Мегина салалтатынан ситиһиилээхтик үлэлиир. Ону таһынан аан дойду таһымыгар тахсыбыт Ситимчээн үҥкүү ансаамбыла, театр, фольклор куруһуоктара оҕолору түмтүлэр. Оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарар Өрөгөй оскуола спортивнай кулууба быйыл сөргүтүллэн үлэтин саҕалаата. Ол курдук бэйэ кулууппутугар баар баскетбол, волейбол, полевой стрельба, остуол оонньуулара, шашки, шахмат ити көрүҥнэри биһи куруйдуубут. 2011 сылтан мин оскуолаҕа үлэлиибин. Ол онтон волейболу ыламмын, волейболу бу оҕолору кытары үлэлээн, былырыыҥҥы ситиһиибит биһиэнэ куоракка үһүс миэстэ буолбуппут. Бытыы оҕолорго Первенство города. 2019 сыллаахха биһи көтөр мээчиккэ бастааммыт, республиканы кыайбыппыт, Дальний Востокка бара сылдьыбыппыт, онно бараммыт иккис буолбуппут уонна финал России бара сылдьыбыппыт Раменской куоракка. Онно 16 хамаандаттан 13 буолбуппут. Ити таһаамай улахан ситиһиилэрбит инник курдук буолар. Бу курдук республикабыт киин куоратын биир бастыҥ көрдөрүүлээх оскуолата дойду сайдар торумун тэҥҥэ тутуһан, олоҕу кытта бииргэ хардыылыыр. Инники кэскилбит, кэнчээри ыччаппыт бары өттүнэн дэгиттэр сайдыылаах, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, олоххо бэлэмнээх буоларын туһугар сорук туруорар, үлэлиир-хамсыыр. Өссө төгүл үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит бүтүн Арассыыйатааҕы алын сүһүөх үөрэнээччилэригэр кинилэри сайыннарар Арассыыйа хотойчоонноро, ол эбэтэр Орлята России диэн федеральнай программаны ис хоһоонун уларыппакка, тирэх өйдөбүлү сахалыы тылынан, сахалыы толкуйунан киллэрэн оҕолорго чугас олохтоох матырыйаалга тирэммит дьарыктары ыытан саҕалаатылар. Дьэ, бу программа туһунан биһиги билигин сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытыгар Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназиятын иитии үлэтигэр дириэктэр сүбэһитэ Вероника Павловна Васильева үтүө сарданан. Үтүө сарданан. 31 нүмердээх Дьокуускай куорат орто оскуолатын дириэктэрин сэбиэтинньигэ омук тылын учуутала Варлам Алексеевич Расторгуев. Үтүө сарданан. Николай Егорович Мординов Амма Чыгыйаатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын Чуораанчык оҕо сурунаалын редактора Николай Егорович Андреев үтүө сарда. Өксөкү сиэннэрэ диэн бу Орлята России диэн алын класс оҕолоругар анаан-минээн дьэ бу кинилэргэ билигин элбэх кэккэ тэрээһиннэр буола тураллар уонна бу соторутааҕыта дьэ түөстэригэр кинилэргэ значок киин кэтэрдинилэн элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар дьэ. Дьэ бастаан туох ыаллаах оруктаах ыытылларын туһунан кэпсиэххэ. Бу Орлят России федеральнай программа. Бу киирбитэ үһүс үлэлээбитэ үһүс сылыгар барда. Онтон бу Орлят России оҕо кыра сааһыттан алын сүһүөх үөрэнээччитэ кыра сааһыттан бу патриотическай иитии туох сыаллаах-соруктаах ыытыллар. Онтон бу биһиги гимназиябыт сахалыы тыллаах, эйгэлээх оскуола буоларын быһыытынан бу федеральнай программаны Орлят Россияны Өксөкү сиэннэрэ диэн тылбаастаан олохтоох материалы ол эбэтэр региональнай компанияны киллэрэн тураммыт алын сүһүөх учууталлара тылбаастаан таһаардылар. Ол чэрчитинэн бу Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин оҕо сааһын сирдьиттэрин салайааччыта Макарова Нюргиана Владимировна уонна Орлята России куратора Светлана Николаевна бу ыйы Орлята России тэрээһиннэрин ыйынан биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ араас таһымнаах тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон бу Өксөкү сиэнэ диэн биһиги Ил Дархаммыт Айсен Николаев Алексей Алексеевич Кулаковскайга, Өксөкүлээх Өлөксөйгө бу 23 сылтан 27 сылга дылы киниэхэ анаан кини үлэтин бу сүдү киһибит үлэтин сырдатар урааҕы таһаарбыта. Ол чэрчитинэн бу биһиги гимназиябыт сахалыы тылынан иитэр, үөрэтэр оҕону үөрэтэр буолан, биһиги директорбыт Валентина Семеновна Пермякова бу хас биирдии федеральнай бырайыагы сахалыы тылбаастаан оҕолорбутугар тириэрдиэхтээхпит диэн сыаллаах-соруктаах бу алын сүһүөх учууталлара бу федеральнай программаны Орлят Россияны бу Өксөкү сиэннэрэ диэн биһиги тылбаастаан пособие таһааран турабыт. Ол чэрчитинэн бу хэттэ трек, ол аата хайысханнан учууталларга анаан биһиги учууталларбыт хайдах ыыталларын, дьарыктарын хайдах ыыталларын туһунан сырдатан аһаҕас дьарыктары ыытаары олоробут. Бары биир ситимнээхтик бу Дьокуускай куорат оскуолалара ол аата үксүкүн сиэннэрэ диэн бу сахалыы тыыннаан үлэлэһэ сылдьан саҕалааннар эрэ эбиккит. Аха, Чураанчык сурунаал дьэ туох кыттыгастаах бу оҕолору көҕүлүү сылдьаҕыт? Үтүө сырдыннан биһиги Кэскил оҕо бэчээтин кыһата буоламмыт Чуораанчык сурунаалбытыгар Өксүкү сиэннэрэ программаҕа аналлаах материаллары таһаарабыт. Ол материаллары учууталлар уруоктарга айан туттуохтарын сөп. Билиги биһиги от ыйыттан хаҕалаан таһааран хаҕалааппыт сурунаалбытын билигин ахсынньы ыйга бүтэһик хайысхабыт таххахсах историяны харыстыыр диэн темаҕа. Ону кытта тэҥҥэ биһиги учууталларга анаан методическай сүбэлэри таһаарбыппыт. Ол методическай сүбэлэргэ сүбэлэри учуутал туһаныан сөп. Онно хайысхалар сүрүн өйдөбүллэрэ игин бэриллибиттэр. Ону учуутал көрөн оҕолорго быһаарарыгар игин улахан көмө буолар. Оттон Чуораанчык сурунаал диэн бэйэтинэн оҕоҕо рабочий тетрадь курдук буолар. Ол кэмиттэн оҕо бэйэтэ туттан туран тугу билбитин хурунар, хайыыр, оонньуу, араас таабырын, өс хоһоонно рин көмөтүнэн хайысханы үчүгэйдик бэйэтигэр иҥэринэр. Онтон аныскы сылтан хаҕалаан уһуйаан оҕолоругар аналлаах Орлята дошколята диэн программаҕа биһиги материалы эмиэ оннук курдук таһааран тураары гынабыт, таһаара тураары гынабыт. Ото оскуолалар төһө кылааһынан иин суруттараллар? Кылааһынан иин суруттараллар. Чирээптэр аттарына гимназия холобур суруттарбыта, Айыы кыһатыгар иин суруттарбыттара, вот биирис оскуола айан суруттарбыттара, дворец детства айан суруттарбыттар бааллар. Онтон дьэ биһигини саха эрэ бүттүүнэ көрөр буоллаҕа дии. Улуустар, нэһилиэктэр хайдах айапка биэрин кыттыһыахтарын сөбө эбитэ буолла? Туох биһиги редакциябытыгар таххыахтарын сөп, билигин журналлар бааллар, ону сразу комплегынан ылыныахтарын сөп. Онно хай билигин бес хайысхаҕа таххан турар, ону сразу ылыахтарын сөп, эбэтэр ахсынньыйга бүтээк журналбыт таҕыстаҕын уже полный комплект ылыахтарын сөп, методическай сүбэни кытта. Аха, хойут буолбатах диэн. Батта хаһан баар кыттыһыаххытын сөп эбит күндү көрөөччүлэрбит. 31 нүөмэрдээх оскуола дьэ, Варлам Алексеевич. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан биһиги оскуолабыт оттон бу уже иккис сыл устата лагерный смена ыыппыппыт. Кыра кылаас оҕолоругар онтон бу былырыыҥҥыттан биһиги оскуолабыт республика флагманскай школата буолар, Орлята России киэнэ. Бу туохпутугар оттон улахан үлэ бара турар старшеклассники, наставники диэн бар. Биһиги оскуолабыт улахан кылаас оҕолоро учууталларыгар көмөлөһөн уруок ыыталлар. Бу этиллибитин курдук хэттэ хайысханнан үлэҕэ кэлэннэр ыйын аайы үлэлэһэллэр тэҥҥэ. Уонна оттон быйылгыттан бу туох именно Октябрьскай округпут тугар биһиги отут биир школа Октябрьскай округ буолабыт. Ол онно ити бэйэбит чугас дьыссааттарбытын кытары туох сетевой взаимодействие киирбиппит, ол иһин билигин бу киһиргээбэккэ эттэххэ, Сахабыт Республиката инники күөҥҥэ сылдьабыт барытыгар. Ол иһин туох орлята дошколята диэн тугу уже саҕалаабыппыт биһиги эти оҕолорбут, учууталларбыт бараннар, кылаас оҕолорун кытары кэлэннэр дьыссаат оҕолоругар уже биллэрэллэр Орлята России диэн туох буоларын, араас күрэхтэри, мероприятиялары ыытан көмөлөһөллөр. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй эбит. Бу курдук ситимнээх үлэ саҕаламмыт буоллаҕына олус бэртээхэй. Вероника Алексеевна, оттон бу национальнай гимназия учууталлара бээҕит бу эһиги хаалааһын курдук оҥордоххут дии. Толкуйдааҥҥыт, барылын, тутулун диэн. Онон өссө даҕаны бу курдук бииргэ ситимнээхтик үлэлииргитигэр биһиги оҕолорбут, кэскиллэрбит биллэн турар төрөөбүт дойдуларын таптыыр уонна той инникилээх буолалларыгар баҕарабыт. Махтал. Сэргэхтик үүммүт үтүө күммүтүн көрсүөххэ, онтон хас субуота ахсын биһиэхэ Сахабыт сиригэр спорт сонуннарын, ситиһиилэрин Баһылай Посельскай сырдатар. Ол курдук Уус Алдан улууһун ытык олохтооҕо Николай Николаевич Рожин үбүлүөйдээх 75 сааһын үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтэ, көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Саха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан бириэмийэ лауреата, көҥүл тустууга Советскай спордун маастара, Саха сирин түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Бүтүн Союзтаах турнирдар кыайыылааҕа, Римҥэ аан дойду ветераннарын чөмпүйүөнэ, хапсаҕайга Саха СССР спордун маастара, норуоттар рекордаларынааҕы категориялаах судьуйа, Педагогическай наука кандидата, Уус Алдан улууһун ытык олохтооҕо Николай Николаевич Рожин үбүлүөйдээх 75 сааһын томточчу туолла. Коля Рожин тустуунан оскуолатааҕы сылларыттан дьарыктаммыта, тохсус кылааска оройуонун үөрэнээччилэрин спартакиадатыгар 18-тарыгар диэри саастаах уолаттарга 65 килэ тустан бастаабыта уонна абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылан аан бастаан үрдүк көрдөрүүтүн ситиспитэ. Хабаровскайга физкультура институтугар үтүөлээх тренер Дзантемир Зангиев кэрчиллибитэ, институту бүтэрээт Коркин ыҥырыытынан Чурапчыга кэлбитэ, бөҕөс уонна тренер быһыытынан базовай бэлэмнэниини тренер Дмитрий Петрович Коркиҥҥа ааспыта. Онтон үөрэххэ баран бараммын турнир буолааччы оччолорго Дьокуускайга. Ону кэлэ сылдьаммын саха маастардарын үксүлэрин кыайбытым. Ол ону көрөн баран Дмитрий Петрович кэлэр диэбит. Это дьиннээх базовай техниканы, базовый объем работы, физическая подготовка мен барыта холбоон туох диэн буолар холобур объем работы базовый объем работы онтон базовый не холобура таватык атахтаабат буоллаххына таватык защиталаммат буоллаххына атахтатан баран тустуба буоллаххына киһини үрдүттэн тустуба буоллаххына атахтаан баран хатаан тустуба буоллаххына Мына базовый техникаң слабай Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, Саха сирин чөмпүйүөнэ, үтүөлээх тренер Василий Петрович Уваровтыын биир өйдөөх санаалаах буоланнар ыкса тутуһан үлэлээбиттэрэ, тандемы үөскэппиттэрэ. Сөбүлэһэн үлэлээһин ол курдук холобур Чурапчыга ким Дмитрий Петрович ити Константин Постниковы кытта инник эмиэ тандем быһыытынан улахан улуу кыайыылары аҕалбыт эмиэ биир үтүө холобурдара бар. Ону таһынан холобу Николай Николаевич холобур билиитэ-көрүүтэ уонна этэргэр бу сыалга холобур биир санаанан, биир өйдөбүлүнэн барар. Оннук үрдүк кини культуралаах, онно билиилээх тренер буолар. Норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах маастардары олимпиецтэри Владимир Торговкины, Артур Федоровы таһартаабыттара, аан дойду чемпионун Герман Контоевы ииппиттэрэ. Ханаҕын уурар этэн урут тренер быһыытынан элбэхтик дьарыктаабытын, элбэх сбордарга дьыыппыт. Даже пояһынан баран иһэн 30 мүнүүтэ перерывка таһааран дьарыктыыр этим. Форматын ыһыктаман диэн. Оннук үлэлээбитэ. Уонна барыбытыгар элбэхтик үөрэхпитигэр даҕаны армия даһалларыгар көмөлөспүтэ. Тоҕуоналларга үп-харчы тиийбэт кэмнэригэр эмиэ сүүрэн-көтөн, онтон-мантан туох булан күрэхтэһиилэргэ, сбордарга илдьэр этэ. Онно биһи үчүгэйдик сайдыыбыппыт. Уонуттан бэйэтэ как тренер алдьархай уолаттарыгар санаатын уурар этэ. Уонна ыалдьар этэ. Уонна наар сүбэлиир этэ режим, дисциплина, фанат буолуохтаахпыт диэн ылсыбыт үлэҕитигэр бэриниилээх буолуохтаахпыт диэн наар этэ такайа сылдьар этэ. Оннуктара билигин даҕаны биһэ холобур буолар. Тустуу кыргыттарга үлэтэ үтүө түмүктэрдээх буолбута. Мельникова Екатерина Россия чемпионкатынан буолар иһитиспитэ, аан дойду чемпионаттарыттан кыһыл көмүс мэтээллэри аҕалтаабыта. Анастасия Табаева уонна Анастасия Шавлинская Европаҕа миэстэлэспиттэрэ. Бороҕоҥҥо уонна студеннар олорор сэргэлээхтэригэр тустуу хаалаларын көҕүлээн туттартаабыта. Билигин университекка тренердиир Европа чемпионун уонна призерун Владимир Егоровы таһаарда, өссө биир иитиллээччитэ Виктор Яковлев бу сайын улахан дьоҥҥо Россия чемпионатыттан боруонса мэтээли аҕалла. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет тустууга хаалатыгар Николай Николаевич Рожин үбүлүөйдээх дьоһун 75 сааһа университет профессордарыгар аналлаах тустуу күрэхтэһиитэ аһыллыытын үгэнигэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтэннэ. Саха Республикатын киэҥ физкультурнай-спортивнай общественноһа, үөлээннээхтэрэ, тренердэр, иитиллээччилэрэ эҕэрдэлээтилэр, барҕа баҕа санаалар бастыҥнара ананнылар. Бу күннэргэ Сахабыт сиригэр дьэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх сэтинньи сүрбэ бэһис күнүттэн саҕалаан биһиги уус-уран тыл муҥутуур чыпчаала олоҥхобут күннэрин бэлиэтии сылдьабыт. Олоҥхо дьэ омуннаах тыла, тойуга бу күннэргэ дьэ иһиллэ турар уонна иһиллиэ даҕаны буоллаҕа дии. Ол курдук олоҥхо декадатын иитинэн саха биир ытык олоҥхоһута Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ аатын үйэтитэр сыаллаах Биэчэрэ дьоро киэһэтэ диэн видеоролигы Иван Спиридонович Семенов аатынан норуот театрын режиссера Саина Васильева устан ыытта үөһээ Бүлүүттэн. Өбүгэлэрбит урааҥхай сахалар кыһын устата тоҥ чэҥ кырыылаах балаҕантан быкпакка чуҥкуйан олордохторуна, улуу олоҥхоһут ааны аһан киирдэҕинэ, дьиэ иһэ сырдаабыкка дылы буолара. Көмүлүөк оһохторун тигинэччи оттон, олоҥхоһуттарын үс түүннээх күнү мэлдьи олоҥхолотон, күннэрин-дьылларын барыыллара эбит. Бүтэй Бүлүүгэ олоҥхо уутуйан сайдыбыт түөлбэтинэн Үөһэ Бүлүү улууһа буолар. Фольклористар Үөһэ Бүлүүттэн 54 олоҥхоһут аатын булан сурукка тиспиттэр. Ойуччу миэстэни Ороһуттан төрүттээх олоҥхоһут Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ ылар. Федор Тимофеев биэчэрэ дойдутугар эдэр сылдьан олоҥхолообута иһиллибэт, биллибэт эбит. Кини Бодойбоҕо сылдьан олоҥхолоон барбыт диэххэ сөп, көмүстээх тайҕаҕа өр тэлэһийэ барарыгар кэргэннээх икки оҕолоох эбит. Бүөтүр Тобуруокап 1985 сыллаахха Ороһу ыччатын кытта көрсүһүүгэ өбүгэлэрбит үгэстэрин, саха төрүт культуратын өрө тутан сөргүтэ сылдьыҥ, мин Ороһум оһуохайдьыттарыттан, олоҥхоһуттарын сүдү айымньыларын иҥэн-тоҥон истэн, өйбөр хатаан, уһун кэмҥэ умнубакка илдьэ сылдьан, кинилэртэн үөрэнэн суруйааччы буолбутум диэн этиммитин Ороһу нэһилиэгэ кинигэҕэ суруллубут. Биэчэрэ тайҕаттан кэлэригэр бөдөҥ кыһыллыҥы хааннаах кыраһыабай киһи этэ. Ойоҕо Такаата Ылдьаана сүөһүтүн, сылгытын тутан ньир-бааччы олорбута диэн дьон кэпсиирэ. Академик Алексей Павлович Окладников 1995 сыллаахха тахсыбыт үс туомнаах академическай үлэтигэр фольклорист Сэһэн Боло хомуйбут номохторун уонна үһүйээннэрин туһаммыт уонна Федор Николаевич Тимофеев биэчэри кэпсээбит үһүйээннэрин барыларыттан саамай толорулара диэн үрдүктүк сыаналаабыт. Биэчэрэ төрөппүт уола Петр Федорович Тимофеев Бөтүрүүскэ оһуохайдьытынан букатын эдэр эрдэҕиттэн биллэн барбыт. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн ыһыахтарга ыҥырыкка сылдьан иннин кимҥэ да биэрбэтэх. Инньэ гынан Биэчэрэ уолунаан айылҕаттан айдарыылаах саха тылын сүмэтин иҥэриммит дьон эбиттэр. Аҕата олоҥхону, уола оһуохайы баһылаабыттар. 1938-39 сылларга Тылга уонна культураҕа институт Сэһэн Бола уонна Андрей Андреевич Саввин састааптаах научнай экспедицията Бүлүү оройуоннарыгар үлэлээбит уонна учууталларга сорудах биэрэн баран салгыы барбыттар. Онон Түмэн Түүрэй бухатыыр олоҥхону оскуола үс учууталлара сурукка түһэрбиттэр. Ол түмүгэр Түмэн Түүрэй бухатыыр уонна Киндили Хаадыат диэн олоҥхо сурукка тиһиллэн архивка үйэтитиллибит. Георгий Устинович Эргис Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэни саха аатырбыт олоҥхоһуттарын кытта бииргэ тутара бу бэлиэтээһиҥҥэ көстөр. 1940 сыллаахха Саха сиригэр 400 олоҥхоһут баар эбит, онно Үөһээ Бүлүү олоҥхоһуттарыттан соҕотох биэчэрин киллэрбит. Ороһу олохтооҕо олохтон эрдэ барбыт Михаил Котоконов бу курдук ахтыыны хаалларбыт. Үөһэ Бүлүү Ороһутугар бөх чабычах ырыатын, чопчу биэчэрэ киэнэ дииллэр. Биһиэхэ 1970 сылларга ийэбит убайа Бодойбоннон тэлэһийэ сылдьыбыт Торскай Махсыым диэн кырдьаҕас кэлбитэ. Кини суорун омоллоон хомуйбут «Саха фольклора» диэн кинигэтиттэн бөх чабычах ырыатын эдьиийим Халыына биһиккиэҕэ элбэхтэ аахтарбыта. Кини быһаччы бу биэчэрэ айбыт ырыата диэбитэ. Бу айымньыны саха народнай поэта Савва Иванович Тарасов саха фольклорун чыпчаала диэбиттээх. Эһээтин Биэчэрэ диэн хос аатын араспаанньа оҥостон үйэтиппит киһиннэн кини сиэнэ, төрөппүт уолун Бөтүрүүскэ оҕото Петр Петрович Бечеряков буолар. Кини аатырбыт эһэтин хос аатын араспаанньа оҥостон Тимофеевтан Бечеряков диэҥҥэ уларыппыта. Устар ууну сомоҕолуур, уус тыллаах ааттаах олоҥхоһут Биэчэрэ үтүө үгэһин утумнуур, туйаҕын хатарар удьуор сыдьааннара. Биэчэрэ быһаччы сыдьаана Василий Иванов. Биэчэрэ хос сиэнэ, биллиилээх мас ууһа, норуот маастара Василий Спиридонов Барҕа Баһылай. Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, биллиилээх международник лектор, өр сылларга республикаҕа медицина эйгэтигэр уонна атын үрдүкү дуоһунастарга таһаарыылаахтык үлэлээбит, Российскай Федерация Знание уопсастыбатын Саха сиринээҕи салаатын бочуоттаах бэрэсидьиэнэ Василий Тарасович Иванов, Биэчэрэ хаан уруу аймаҕа, биллиилээх ырыаһыт Гавриил Николаев, Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Российскай Федерация тылбаасчыттарын союһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, үгүс хоһоон уонна киэҥник биллэр ырыалар ааптардара Геннадий Бечеряков. Киһи өллөҕүнэ аата хаалар, ырыаһыт өллөҕүнэ ырыата хаалар. Биэчэрэ удьуорун сыдьааннара аатын ааттата туруохтара. Күндү көрөөччүлэрбит, бу отурутааҕыта, аҕыйах сыллааҕыта Сунтаар улууһуттан төрүттээх Владимир Егоров кини Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка үлэлии сылдьыбыта. Онтон анал байыаннай дьайыыга баран Запорожскай обласка Приютнай бөһүөлэккэ ытыалаһыыга түбэһэн доҕотторун быыһаары бааһыран баран суорума суолламмыта. Владимир сырдык кэриэһигэр анаан үлэлии сылдьыбыт тэрилтэтигэр араас тэрээһиннэри ыыталлар. Ол курдук бу күннэргэ байыаннай патриотическай сүлүөт буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка иитэр үлэҕэ исписэлиис Айал Чарканов үтүө сырда. Сырда. Гражданскай патриотическай иитии киинин салайааччыта Василий Домотов. Күннэн гражданскай патриотическай иитии киинин бэрэссэдээтэлэ Николай Бурцев. Үтүө сырда. Сүлүөт бу күннэргэ ыытылла турар диэтигит, бу ааспыт сылтан киниэхэ анаан туспа киин эмиэ арыллан үлэлии турар диэн эттигит. Бу туһунан сиһилии кэпсээн саҕалыахха. Үтүө сырданан төгүл биһиэхэ да бу Болодьа туохха үлэлии сылдьыбыта. Отдел ГОЧС диэн баар туох охрана труда агент кэннинэн онно специалиһинэн үлэлии сылдьыбыта. Онно үчүгэй баҕайытык үлэлээн эдэр уол это буллаа биһи бары биир көлүөнэ буоллахпыт дии. Күлэн үөрэн тото мэниктээн диэбит курдук кэриэтэ дьээбэлэһэн бэйэтэ сымнаҕас майгылаах туох уол этэ. Онтон ити туохха хомуурга баран хаалбыта, түбэһэн хаалбыта. Онтон баран баран итинник сылдьан туохха кэлэ сылдьыбыта, уоппускаҕа кэлэ сылдьыбыта, көрсүбүппүт. Онтон ити үһүс сырыытыгар итинник буолбута. Ол иннинэ буоллаҕына баран иһэммин кинини кытта бииргэ сылдьар уолаттары көрсүбүтүм. Оруобуна Москваҕа Золотой осеньҥа туохха да баран иһэммит бииргэ сылдьар эмиэ туохха ити анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарын көрсүбүтүм. Ол онно кэпсэтэммит, ол Болодьа туһунан кэпсииллэр этэ. Уол оҕото киирэн таххан да туохтаан диэннэр, кэпсээн-ипсээн уол оҕото диэннэр үчүгэй баҕайытык эмиэ ахтан аһарбыттара. Ото хорсун санаалаах уол буолар олох эрдэттэн биллэр этэ диэн. Биллэн буолар. Оттон да бу сүлүөтү кини аатын үйэтитэр, бу устудьуоннарга кэпсиир сыаллаах оруктаах ыытар буоллаххыт дьэ. Уопсайынан бу анал байыаннай дьайыыга да буоллун, ол иннинээҕи даҕаны бу маннык сэрии диэн этэр эттэхпинэ арыый сыыһа буолуо. Контртеррористическай операцияларга да буоллун итинник сылдьан суормоһолломмут эдэр уолаттары били туохтарын ааттарын кэриэстээн бу кинилэр оҥорбут быһыыларын өйдүү саныы сылдьыахтаахпыт уонна бу кэлэр кэнэҕэски ыччаттарга тиэрдиэхтээхпит диэн мин, мин бэйэм этилээхпин. Василий дьэ университекка үлэлии сылдьаҕыт билигин специалист быһыытынан уонна дьэ бу Владимирга аналлаах былырыын арылынна диэтин да? Былырыын туох бытарыллыбыта центрбыт былырыын октябрьтан үлэлии сылдьабыт СВО-ҕа Гуманитарнай помощь ыытарга көмөлөһөбүт, сетка оҥорорго көмөлөһөбүт, блиндажнай туох свеча оҥоробут, ол курдук араас барытыгар көмөлөһө сатыыбыт. Ото дьэ сүлүөт туһунан кэпсиир буоллахха, хайдах быһыылаахтык бара турарый, манна кимнээх кытталлар үксүн хайдах ыытылла турарый? Слеппут буолла билин икки күннээх бастакы күнэ торжественное открытиета буолар. Онно буолла билин хэттон оҕо кытта сылдьар. Ол эбэтэр хэттэ команда уон киһи командаҕа. Билин бары иккис күнүгэр бүгүн күрэхтэһэллэр. Ол военно-спортивный бастаан күрэхтэһиитэ буолар. Автомат ыһаана, гиирэ көтөҕөөһүнэ, более спортивный били күрэхтэһиилэр. Онно Аҕыс эһэттэ көрүннээхпит уонна биир улахан көрүммүттэн били канат тардыһыыта команда командаҕа. Ол кыттан туохпут буолар, туох баар интеллектуальнай оонньуулара буолар. Интеллектуальнайга туох ханнык ыйытыылар киирэллэри холобура? Онукабыт теманан арахсар. Бастакы темата история России, Великой Отечественной войнаға связанная, более памятные даты киирэллэр били былыр буолан ааспыт биһиэхэ туохха патриотическое воспитание били туох сөптөөх вопростар оҕолор онно эппиэттииллэр өйдөрүгэр хаалар гына уонна ол оннук өттүтүгэр хайысхаҕа үлэлээн бу толкуйдара хааллын гына диэн патриотизм диэн хайыннара таарыйа оҕолор өйдөбүллэригэр. Уонна хас биирдии күрэхтэспит оҕо Егоров Владимир Владимирович аатын слетугар кыттынным диэн бэйэтэ тыл өйдөбүлэ хаалар. Бу кини аатын үйэтитии буолар. Маныкабыт хас сыл аайы ыытыллар? Ааспыт сылга эмиэ ыытыллыбыта, быйыл бу икки сылын ыытыллар слеппут. Манна то уолаттар, кыргыттар бары хамаанданнан киирсэр буоллахтар. Хамаандаҕа хэттэ уол, үс кыыс кыттар. Хас биирдии киһи атын-атын көрүҥнэринэн кыттар. Хамаандаттан. Анаан бу күннэргэ ыытыллар дуу, эбэтэрин бириэмэтэ уларыйа сылдьар дуу? Ааспыт сылга декабрьга ыытыллыбыта, быйыл бу ноябрьга ыытыллынна. Ото оҕолор өйдөөн-төйдөөн түргэн-тарҕан туттунуулаахтык кытталлар. Кыттан. Бу биһи бэйэбит центрбыт ол инник мероприятие организуйдур, тэрийэр. Оҕолорбут бары кыхтыылаахтык ылынан, өйдөөн киирсэн санааларын киллэрэн туран ыыталлар. Бэйэ баҕа санааларынан хайдах ыытыахха сөбүн, туох уларытыы ааспыт сылтан киллэриэххэ сөбүн толкуйдаан бары мунньахтаан ыытабыт. Оттон атын бу үөрэх кыһалара буоллун дии, колледж буоллун, университеттар буоллун, эһигиттэн холобура кэлэн көрөөччүлэр бааллар дуу, маннык кырдьык ыытыахха сөп эбит диэн тэҥҥэ маннык үлэлэһии опыт атыстаһыыта диэххэ дуу, инник хорсун быһыыны холобура үйэтитэр сыаллаах үлэлэһии чааһыгар дьэ хайдаҕый? Сырыы айата туохтан атын үөрэх кыһаларыттан туохтар кэлэллэр үрдүлээн иккилээн билигин это бу маннык туохха буоллаҕына бу билиҥҥи кэммитигэр буоллаҕына ити патриотическай иитээһин өттүтүгэр улахан болҕомто ууруллан хас биирдии үөрэх кыһатыгар патриотическай бу биһи центр бу курдук клубтар бааллар Ол, ол иһин ол олору кытта эмиэ билсэбит. Бу атын общественнай хамсааһыннары кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэбит. Биһиги центрбыт иһинэн түөрт араас-араас хайысха баар. Бу акция взаимопомощи «Мы вместе» бар, Ассоциация патриотических клубов «Я горжусь» бар, Волонтеры Победы, бу Якутское региональное отделениетын кытта үлэлэһэбит. Ити курдук 4-5 хамсааһынтан бааллар уонна бэйэбит буоллаҕына ити фонд государственный фонд защитники отечества үлэлэһэбит бу ааспыкка эти комитет семей кэлэ сылдьыбыттара Сөп дьэ уолаттарга барҕа махтал буоллун кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Эйиэхэ махтал. Оттон мин бэйэм кыра эрдэхпиттэн олус сылгылар постоянно баар этилэр. Онно те хэттис класстан куруук хайылыкка бастуктуур этим. Хайын тахаммын. Аны те сылгылар миэхэ олус туохтаахтар эмиэ бу биһи үлэбит били күнү быһа мин үлэм туох буолла ити. Дьон ыарыыта, дьон туга уонна улахан коллектив онон бу сылгы буоллаҕына ити сылгыларым эмиэ бэйэлэр туспа службалаахтар диэхпин баҕарабын. Кинилэри кытта таххаммын бэйэм били для души хатааһылыырбар игин оннуттан хаамай биир тугум диэн мин бу эмиэ ити кымыһы олус интириэһиргиибин. Хас биирдии норуот бу төрөөбүт аһа, төрөөбүт дойдутун ото-маһа кини геныгар тиһиллэ сылдьар. Ынахтарбыт да буолуннар, кыылларбыт, сылгыларбыт, убаһаларбыт да буоллуннар бу хонууга кинилэр туох да бурдук ас иһин сиэбэххэлэр, оту-маһы кини бу разнотравьены витаминнаах оту-маһы сии сылдьаллар буоллаа дии. Ол кинилэр бу аһаабыт, иҥэриммит туохтара барыта онтон биһиэхэ бу эмиэ туох буолар була витамин. Биһиэхэҕэ бу региоммутугар, республикабытыгар доруобуйа харыстабыла олус үрдүк таһымнаах диэхпин баҕарабын. Бу биһиги иннибитигэр үлэлээн ааспыт, бу медцентрда тутуллан, бу медцентр тутуллуоҕуттан 30 сыл анараа өттүгэр бу биһиги специалистарбыт бу иннигэр үлэлээн ааспыт убайдар, министрдэр олус улахан олук уурбуттар бу доруобуйа харыстабылаһайдарыгар. Сарсын ахсынньы маҥнайгы күнүгэр Сахабыт сириттэн Кыһын дьэ саҕаланар уонна күүтүүлээх, кэтэһиилээх харыйабыт сандаара араас дьэрэкээн уоттарынан умайыаҕа. Ол курдук быйыл Орджоникидзе болуоссатыгар саҥа харыйа уота сандаараары турар. Бу туһунан биһиэхэ Сардаана Худогизова бэлэмнээбит матырыйаалын көрүөххэ. Күүтүүлээх аптаах бырааһынньык сүрүн бэлиэлэрэ күөх харыйа, күлүмүрдэс оонньуурдар, бэлэх эгэлгэтэ үтүө үгэс быһыытынан буолаллар. Орджоникидзе болуоссатыгар куорат харыйата номнуо бэлэм. Күөх лабаалаах кэрэчээнэбит сүрбэ миэтэрэ уһуннаах, төрдүгэр муус кытыылаах харысхал бэлиэлээх. Харыйа бэйэтигэр ыстанан эрэр табачаан ойуулаах, Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан харыйаны уонна киэргэллэрин Санкт-Петербург куораттан анал сакааһынан оҥотторон аҕаллылар. Уотунан-күөһүнэн киэргэтиини Горцвет тэрилтэ үлэһиттэрэ таҥан, холбоон биэрдилэр. Саҥа дьылы көрсөр дьэрэкээн харыйабыт дьоллоох Дьокуускай куорат киинигэр ахсынньы ый бастакы күнүгэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль чэрчитинэн үөрүүлээх быһыыга-майгыга уотун уматан, дьону-сэргэни сэргэхситиэҕэ. Тоһуттар томороон тымныылаах кыһыммыт Сахабыт сириттэн саҕаланар хасыҥаттан Саҥа дьыл тыына номнуо хас биирдии дьиэҕэ кэтэһиннэрбэккэ, күүттэрбэккэ дьэ тиийэн кэлбитэрэ баар буолуоҕа. Этэҥҥэ ыалдьыбакка чөл туруктаах ыдьыахха, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаммытын биһиги хаһан даҕаны ыһыктымыахха, истиҥ мичээрдээх, үтүө сыһыаннаах сылдьыахха. Этэҥҥэ буолуҥ, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.